athiɛɛn ë lëny pïïr. Guest of honor, Peter Kunang. Jɔl a patron of the day, my brother Group Bor, special guest, Daniel Diu, the chairman of Baidit community globally, Gaman Jam. Bɛ̈nydït ë community ëbɛ̈n, ënë cɔl ŋɔ̈ŋ Aliɛn, cïn cä jäl. Jɔl a bɛ̈ny de BCYA lɔ bï, ënë cɔl Deŋ Dhil Kuany. Bɛ̈ny de diäär ke Bor community Nimule. Bɛ̈ny Aköl Amɛt kë cï cä jäl, ënë kɔc ke cath kënë yen, thalat ke Baidit kedhie. Bɛ̈ny kɔ̈k Baidit, Ajuɔc Kuay Aŋö. Jɔl a bɛ̈ny ke payam ke youth kedhie, bɛ̈ny ke payam kedhie, akum kedhie, raan ëbɛ̈n cï guëër tënë. Wek can ke ŋɛm muɔɔth ë thënde, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Yen rin cä, në cɔl Col Abraham Nam Kuɔi Rɔt, në mɛnh bä thuiir. Ka mɛnh Baidit, ɛn cï kɔc cï ɣɛn, yen ajuɛɛr në yeköölë kek acä kek leec, ke kɔc kääc ɛn kɔ̈u, ee wɛ̈t ë mɛth cä, kek acä kek leec, amath keek mïth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen cï Peter Kɔnɔŋ, yen ɛn ë cï bï jam, ë bä looi cï kënë cï kur kuɔɔr wek tï. Ke yen kë bɛ̈n cï jam, ee kë raan cieŋ guɔɔr, raan cieŋ guɔɔr, ee jam të tëë nyïïr thïn, an bï nyïïr bï a piŋ ye luel de. Kënë cä yï päl. So my brother, na ye next time, nɔŋ kë cït kënë cï wok bɛ kur nïïm, yïn lëu ba yï yen pursa. Yen, ba lɛ̈k ëdë, abï ka thiëëc ka ba ke lueel. Yen ë Ajuɔc Kuay, raan cï yen bäny ke cä bä Baidit, ke ruɔn ke kerou. Yen kë liɛm ë tɔŋ yïn, ee kë cɔl ba rɔt gam. Wo mïth ke Baidit, kek luɔi cï lui, lui cï kek loi, ka kääc yï kɔ̈u. Kënë ka dhiɛm ɛn yïn ba dhil lui wën ë keek. Ye raan ë cɔl Pancol Kun Mayen, yen duk kuɔ wën ë yen. Yen na nɔŋ ka ye rɔt looi, ka ye bɛ̈ny gɔ̈ɔ̈r, ke yen Pancol nyic piŋ arëët. Ka juëc cä bäk ke looi cï man ë den kɔc bɛ̈n ë mai, ku thii yïn ku kënë piŋ. Ku kɔɔr ba piŋ në information quickly. Ke thëm ba Pancol guɔ̈p, ku thiëc Pancol cä piŋ wɛ̈ɛ̈r, le bï dhil a lɛc yïn. So aya luel ku lɔ la ŋoot kï luɔi wën Pancol. Ke wɛ̈ɛ̈rdiɛn lë ba lɛc yïn. Wɛ̈ɛ̈r ë guum yïn ajuëc, ke ka kaŋ nɛn ka cä ke looi tënë. Ke ka ka yen ke bäny kɔɔr kaka. Ka cïn ka mɛn de cä luel ba tääu thukul yic. Abï ŋoot kï luui thïn acan ba mïth kɔ̈k ba ke dhiɛɛt thïn. Yen ke ka ka ye ke kɔɔr bäny. Të bïn ke luui thïn. Ke ba lɛc yïn, a kɔɔr ba ke la yiëk kuumic. Yen kɔɔr ba ke yiëk kuumic ajuëc arëët. Ku yen agäk, agäk nïïm ke yïk taak, ke bɛ̈n bei ŋɛk nɔm, ke bɛ̈n bei ŋɛk nɔm, ke wël ka wääc, ke yïn ke tiaam, ba ke ya nyiic, ye ŋa ke jam kën yïn. Ku na ba wël raan abɛ̈ɛ̈r kënë kan nyiic ŋa ke jam kën yïn, ke yen ka thel wei bɛ̈ny juëc. Yïn liɛm, ba kɔc deet, ku ba ke kuum. Kɔc ke kuum, aye yök. Anɔŋ yic kɔc cï piööc, anɔŋ yic kɔc kën piööc. Kɔc kën piööc, anɔŋ yic kɔc aa ciëëk, ku kɔc cï aciëëk. Kɔc cï piööc adäŋ, anɔŋ yic aciëëk, ku kɔc cï aciëëk. Ku na yï jam wën ke kɔc ke yï ke thöŋ, ku cï tekic, Yen kë kuum alë bï nuan. Ke ba ye piɔ̈u ya wai piny. Ba nyic, ŋa kë lëu wɛ̈ɛ̈r yïn, ba jäl a bɛ̈ɛ̈r, kënë abɛ̈n kuum wɔ bɛ̈n la tueŋ apiɛth. Agut en cï ke kɔc luel cï piööc kë, yen anɔŋ yic kɔc cï thök, ku anɔŋ yic kɔc cï bɛ̈n bei ke cï piööc. Ke kɔc ka kɔɔr bïn ke nyin tiit ëdë, raan cï piööc, cï raan muk diploma, cï raan nɔŋ degree, cï raan nɔŋ masters. Ee raan cï bɛ̈n bei, kë cï piööc, raan en ka jäl kueen kë cï piööc, ku acïn raan cï lɔ thukul yic, ku acïn raan cï thök. Ke kɔc ka kɔɔr bïn ke nyin tiit, acan bä ke tïŋ bä ke mac wedë, lë ba lɛc yïn aya. Yen ka juëc kɔ̈k, wɔ ye rëër wɔ de yïn, alëu na nɔŋ kë cï raan tïŋ, ku wɔ cï raan ke fear, wɛ̈t lëu bï lɛc yïn, bɛ̈n kuumdu, bɛ̈n la tueŋ apiɛth. Yen aye kɔc kaŋ ë jam ënë, ber ka ke thiëëth ke jɔt keek, ke yen kë ba lueel thïn, ɛn, an, ke raan ë cɔl Col Maŋ, wäär cïn mïth ke Bor juëc piny, ku loi kë akut cɔl BBC. BBC ake cɔl Bor Vision Revolution. Yen akut cï rɔt juëër ku yïk jäl thɔ̈ɔ̈ŋ. Man ade raan ë cɔl Deŋ Guët Kuany ku le bäny dhääu piny, ku wɔ bï yic jël naŋ raan bï kɔ̈ɔ̈c. Yen akut ë këlɔn, cïn ke kë nïïm maar. Ɛn Col Maŋ, an ka cï bï lueel yïn Col, yïn ke flag bearer de BBC, ku kek aa röt gam Akuany Col. Yen a my brother Nyɔŋ Kuany Dɛɛl, wun jam ëtënë, cï bï lueel yïn bï cath ë cök yïn ë deputy, Nyɔŋ Kuany acath kënë wɔɔk. My brother Maren Deŋ Mareu, ke lui wäär ka ke Bor community, cï lueel yïn, yïn kën kuɔth thök, yïn bï kan bɛ lui kënë secretary general. Ke kuany ke yen ke lueel, ke kun ke cï campaign lui kun. Wala ye thɛɛk ke jam ke bɛ̈n, ke bak ya piŋ wek kuɔɔr, yïn acï röt jɔt. Ë lɔ ke BBC kën. Ba jam bɛ ba jam de piny. Yen wɛ̈t bä lɛ bɛ̈ny baai community yen jam mac. Yen dï kɔc ke kääc bɛ̈ny. Yen acie dït piɔ̈u bäny. Yen ë piööc röt. Acan alë ba dhiël ya ku thöl cï raan looi wäär, thɛɛk wäär cïn kɔc ke kɔ̈ɔ̈c. Thɛɛk wäär cïn kɔc ke kɔ̈ɔ̈c ku cï raan aa yuir. Thɛɛk wäär cïn kɔc ke aa kɔ̈ɔ̈c ku cï raan yuir. Thɛɛk wäär. Cï dɔm. Thɛɛk wäär. Nɔŋ tï dɔm. Nɔŋ tï dɔm. Nɔŋ tï cï mute. Nɔŋ tï mute. Thɛɛk wäär. Aha. It's okay. Cïn kɔc ke aa kɔ̈ɔ̈c. Yen acï raan yuir. Ke piny ka kuma yeke kɔɔr yiic, ka nɔŋ yic ka thii yeke la cam thïn. Ku cï yuir kï yïn cïïth rok kï, ku le kuac, le ke nɔ̈k, le kë ca taak. Ee kënë ka yen Bor ë them bï dhil kɔ̈ɔ̈c, acan bï ke ye cɔl wïïk bï lɔ rim kɛn yiic. Aka na lek ya kɔ̈ɔ̈c miäk thëën ke kɔɔr keek, ku ye raan ë yuir, ke ya jäl ku le nyuc paande ku bï ke mïth Bor bï cie thou kë cï taak. Kënë ke kɔc cä kääc, ku acie dït ë piɔ̈u bäny. Yen anɔŋ monydït ë ca yök ëlɔn, ë cï kaŋ jam akutic, ku ca bɛ piŋ ka ŋot cï jam ëtɛ̈ɛ̈n. Monydït cïn wënde bɛ̈n Amerika, aye luel ku luel wek baai ɛn cïn meth ë bɛ̈n Amerika ku akɔɔr bï thiin. Yen aya luel ëlë, wek Bor kɔɔr bɛ̈n ke nyanduɔ̈n keny. Na ye raan kë cï bɛ̈n Amerika, ye röör ke Amerika acie bɛ yiɛ̈n nyïïr. Yen aye nyan tëë ke raandë, ku ke raan tɔ̈ Junub kënë, ke raan tɔ̈ Junub aye jäl yiɛ̈n nyan. Kë cï ya looi ke mïth bɛ̈n Amerika kuc, aya bɛ̈n ku lɔ cï nyan piɛth cï dhïn, ku jɔtkï lekï ŋääth Nairobi, ku ŋääthkï Kampala, ku jiëlkï dhuk Amerika. Na ye lɔ naŋ run ke 10, ke nya cï dhïth. Na lony nya tääŋ nya, ku le run ke 95 le ke yuu ke ye woi ke yen abï ŋɛ̈i tɛɛm. Ka ber nyin bɛ lɔ kiɛɛt raan bɛ cɔk kuɛc rɔt. Ke nïn ke miäk, ayen raan wäär cï man Amerika lööm, ë wën kɔ̈k jäl bɛ thöl ke luk, acan bï kɛ̈ny bï ke cool. Aya luel ka na ye nyan ye jäl ye raan Amerika man nyan cï raan de tɔ̈ kɔ̈u. Na ye nyan tɔ̈ raan, nɔŋ raan tɔ̈ kɔ̈u, ye jäl ye raan tɔ̈ Junub. Yen ë na kääc kɔc, ke ke ca piŋ ë kööl wäär, ke luel alë, yen ë bäny, yen akɔɔr, acan ben kɔc aa jam ë microphone. Man jam ɛn microphone, yen kë kɔɔr bäny, acie ben kɔc aa la lath Juba. Ku cïn yï cɔɔl ku luel ɣɛn ke bɛ̈ny ë DCYA. Ku ke cie muŋ ë microphone. Na ye muŋ ë microphone, ka ŋiɛc ke wek kɔ̈k nïm de ca dac muŋ microphone tëwën. Ku däk acït kë bɛ̈ɛ̈r kɔɔr microphone. Yen bäny ke yen kɔc luɔ̈i. So anɔŋ ka bï looi ë bɛ̈ny yiic. Wɛ̈ɛ̈r abï tɔ̈ ya. Na ke thök jam, kë cï ɣɛn yen jam në yeköölë, bɛ ɣɛn ke jam, ë piny jam ɛn thïn, ë cï yen my brother, raan ë cɔl Mayɔm ë Col Yai. Yen Mayɔm ë Col, ë lɔ Bor, aloi kak Bor, akuany ke cök ëtëtï, këde ka cïn jam ku luel yïn Col, lɔɔr jam ë nyin yic, ca miɔɔc yïn, an cï bï bɛ̈n, kënë ka can bɛ̈n. Yen acï wɛ̈t ë lueel aya, ke yen aŋoot ke kääc kenë week yïn Ajuɔc Kuai. Yen Mayɔm ë Col ë muktam duɔi cï yen ë 5 million. Ku ɣɛn ë raan jɔ rëër ë piny wën awɔic, cïn kë bä bɛ tääu muktam duɔi. Aa kɔc wën cïk tuɛɛth gööl, kek anɔŋ ka thii bä ke jäl miɔɔc keek. Ku anɔŋ ka thii bä ke yiɛ̈n keek, aa 30 ke Baidït wäär bɔ̈ Bor, kek abä yiɛ̈n jël ë ke dhïc. Aa diäär ke Baidït ë Nimule, kek abä naŋ jël ë ke dhïc. Aa nyïïr ke Baidït ë Nimule, kek abä naŋ jël ë ke dhïc. Yen biɔu cä ke cï bɛ̈n tënë wën, ku aya luel acï cuɔl piny ke ŋɛɛc cɔ jär diäär ke Makuac, kek aca yiɛ̈n jël ë ke dhïc. Na cuk dhaman ë dëër, ke we liɛm keek, we mïth ke cä bä lɔ nyuc piny, ku we ca kek leec në gɛm cï wärär gam, Nhialic bï tɔ kenë week. Yen na cuk thaŋ ë dëër ke we baai, we liɛm keek bä röt jɔr Peter Kuɔn Ŋɔɔŋ. Yen acï Baidït cï cɔɔl në yeköölë ke guest of honor. Yen acï cɔɔl ke guest of honor në yeköölë, yen Kuɔn Ŋɔɔŋ, ë mɛnh Baidït, ë mɛnh Aŋakuɛɛth, ku yen ke bɛ̈ny de yun Aŋakuei ë Juba. Yen aliɛm ɛn we röt, bä röt jɔt en, ku my brother Peter Kuɔn Ŋɔɔŋ, yïn ca loor, ku jël adhɛŋ athɔɔc, raan bï bɛ̈ny bï loor ë dinde, ca cɔɔl tueŋ ayadä, bï bɛ̈ny bï bɛ̈n, ku buk leŋde buk diɛɛr, ku bï jäl a tueŋ kenë speech ke. Ka cï ke juëër kɔ̈k kenë bï le ëköölë. Thank you, my brother, you are welcome.